Иосиф Сталины райгуырӕн боныл ӕххӕст кӕны 140 азы. Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы уӕнгтӕ Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы абон йӕ цыртдзӕвӕнмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Сталины фӕрцы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг адӕм ӕрбангом сты ӕмӕ афтӕмӕй фӕуӕлахиз сты. Йӕ разӕнгардӕй Сырх Ӕфсад размӕ бырста. Канд нӕ бӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас Европӕ дӕр фашисттӕй бахъахъхъӕдтой. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ истори кӕд бирӕтӕ зыгъуыммӕ кӕнынмӕ хъавынц, уӕддӕр рӕстдзинад сбӕрӕг уыдзӕн. Сталин куы уыдис, уыцы поколени тынг куыстой, сывӕллӕттӕ рӕзыдысты, уарзгӕйӕ сӕ бӕсты, сӕ бинонты, сӕ хъӕубӕстӕты, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр куыстой ӕмӕ хъахъхъӕдтой, уый кодтой иумӕ. Ӕмӕ алчидӕр йе гъдау зыдта, йӕ хъару зыдта, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ноджы хъаруджындӕртӕ уыдысты. Уыимӕ ма абон бӕрӕг кӕнынц Советон Цӕдисы хъӕбатыр Тогызты Хъауырбеджы райгуырӕн бон. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Йӕ цыртдзӕвӕнмӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Бирӕтӕ Тогызты Хъауырбеджы зыдтой сӕхӕдӕг. Ветеранты ныхӕстӕм гӕсгӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыр ӕрыгӕттӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Тогузов дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы хорз хъӕбатырдзинад равдыста ӕмӕ ирон адӕмӕн скодта кад. Йӕ уыцы кадыл хъуамӕ мах ахуыр кӕнӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕды ӕмӕ сын хъуамӕ амонӕм, куыд уарзын хъӕуы Фыдыбӕстӕ, куыд уарзын хъӕуы хӕдзар, куыд уарзын хъӕуы бинонты, сыхӕгты, стӕй де мзӕххӕтты се ппӕты дӕр.